Журналистсемпе тӗл пулнӑ май канӑҫсӑрлантаракан чылай ыйтӑва уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ вӑл. Ҫул-йӗр тытӑмӗ, экономика аталанӑвӗ, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ тата ытти те. Кун пирки малалла тӗплӗнрех пӗлӗпӗр. Ларӑва массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче, телевиденире, радиора, хаҫат-журналта, интернет уҫлӑхӗнчи хаҫатсенче вӑй хуракан журналистсем, блогерсем хутшӑнчӗҫ. Тӗрлӗ районти хаҫатсенче вӑй хуракансем ларӑва видеокӗпер мелӗпе хутшӑнчӗҫ. Кулленех республика пурнӑҫне тӗрлӗ енлӗн ҫутатса паракансене, паллах, калӑпӑшлӑ ыйтусем те пӑшӑрхантараҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра Донбасс тата Луганск халӑх республикинчен килекенсене йышӑнас ыйту ҫивӗч. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ыйтӑва уҫӑмлатнӑ май пирӗн регион ултҫӗре яхӑн ҫынна йышӑнма хатӗр пулнине палӑртрӗ. Туризмпа ҫыхӑннӑ ыйту та чылай пулчӗ. Промышленность тата медицина туризмне аталантарасси тата паллӑ вырӑнсемпе паллаштарассипе регионта ӗҫлеме пуҫланӑ, палӑртрӗ республика ертӳлӗхӗ. Ҫитменлӗхсем пур, вӗсене ҫитес вӑхӑтра татса пама тӑрӑшмалла. Ҫул-йӗр реформи, кирлӗ таварсем ҫине хаксем ӳсни, чир-чӗр тапхӑрӗнче QR-кодпа усӑ курасси, ял тӑрӑхӗсенче шыв пашнисемпе пӑрӑхӗсене юсасси. Ҫак ыйтусене уҫӑмлатма ыйтрӗҫ калем ӑстисем. Пирӗн ӗҫтешсене ял хуҫалӑх тытӑмӗ кӑсӑклантарчӗ. Сирӗн пуҫарупа техника илнӗшӗн 40% каялла пама пуҫларӗҫ ӗнтӗ тавӑрса. Эп ҫитмен ял ҫук та пулӗ, пурте ял хуҫалӑх предприяти ертӳҫисем те, ӗҫлекенсем те питӗ кӑмӑллӑ, тав тӑваҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗ тракторсем ҫинче ҫамрӑксем ӗҫлеҫҫӗ. Вот ҫак проект малалла та кӗртнӗ эсир, пулать-и вӑл малалла та ҫак проект? Малалла вӗсем пур, бюджетра пӑхса хӑварнӑ укҫана. Унсӑр пуҫне вӑл субсидисемсӗр пуҫне ӗнтӗ эпир ҫултан ҫул туса илнӗ тыр-пула, туса илнӗ пахча ҫимӗҫсене тирпейлесе вӗсенчен ҫӗнӗ продукцисем тума татах та ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ пулӑшусем парса пыратпӑр. Кӑҫал та ҫавӑн пек пулӑшусем пур. Районсенче вӑй хуракансене кашнинех тӑван тӑрӑхпа ҫыхӑннӑ ыйту канӑҫсӑрлантарать тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче агропарк пулать-и? Хытӑ каяшсене пухакан полигон хӑҫан ӗҫлеме пӑрахӗ? Тата таса мар шывсене тасатмалли сооруженисене хӑҫан вырнаҫтарӗҫ? Ҫӗрпӳсене шӑпах та ҫак ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ. Агропарк пуласси паллӑ, ыйтӑва тимлӗхрен ҫухатман. Каяш куписене тӗп тӑвас тесен ҫӳп-ҫапа урӑх вырӑна илсе тухма вырӑн тупмалла. Тасатмалли сооруженисене ҫитес ҫул хута яма тӑрӑшмалла, уҫӑмлатрӗ ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ.